Duqv gaengh nzipv oc. Ih hnoi mbuo yiem naaiv nduov wuov hoqc nzipv wuov jiem-zeiv. Ih zanc naaiv dangh mbuo nzipv ziangx naaiv hnangv nor naaiv. Ih zanc naaiv njaaux mbuo nzipv naaiv bienh zoih wangc. Ok, meih nzipv maah. Start half. Mv baac yie zanc naaiv i kuaaiv oc. Second naaiv nor. Half, corner. Ok, meih nzipv daaih diuh naaiv baeqc nyei naaic, ninh mbuo heuc nduov nyaanh diuh nor. Yangh wuov diuh, jiem diuh. Ok, thank you.